بسم الله يا فتاح يا رزاق. Ccix Ḥamid illa ad iferreq cwiya Imaziɣen, cwiya s tmaziɣt. Imci nnas-nni xita. Cḥal n ukac ittini a weddi ɣas anebyi mec d-idda ɣur-i, ma d as-teggaɣ, ma s-teggaɣ i unebyi. Anebyi d acu ittabaɛ craṭ n leḥwayej. Ar as-tettabaɛed a cegg craṭ. Anebyi-nni ad iddan ɣur-c, matta leḥwayej-nni as-tettabaɛ cegg? D as-tettabaɛed ad ikcem, isḥuder allen, ha tamezwarut. Tis snat, anna yečča waxxa ad isew ɣas aman, ad yini Allah yexlef. Tis craṭ, ad da yeffeɣ, ad ur ittɛawad lexbar. Awa jit xenna dɣi, a s-nɛawed diɣ. Leḥqa ya aytma mec d-idda unebyi, ixeṣṣ-as ad isḥuder allen-nnes, ha tamezwarut. Maci cegg la s-tɛemmareḍ atay nta la iteḥsab deg wayz. Ur s-id-karit ucmi di tyej. La, ha tenna ixaṭa dis. Cegg la s-tɛemmareḍ atay nta la iteḥqa ɣer taddart, yeḥḍu ma d-izrin, ma d-iqqim. La, ixḍa-t nna. Ha tamezwarut. Tis snat, mec iswa ɣas aman, ad yini Allah yexlef. Tis craṭ ad da yeffeɣ, ur asen-ittɛawad, maci dixel flan, ca uɣrum aqurar. Ha tenna texṣer dis. Ha tis snat. Ima d acu ittabaɛ cegg unebyi mec ɣur-c d-idda, anebyi mec ɣur-c d-idda, ad as-teǧǧi ca n lḥaǧt-nni ixzen, udi ɣen tamment ɣen zzit. Ha tamezwarut. Tis snat, ad as-tettabaɛ cegg unebyi. Ad as-tettabaɛ, acu ittabaɛ unebyi dixer cegg. Acu ittabaɛ cegg unebyi. Tis snat, wahiya ad ittejmeɛ ad as-d-iddu nuddem. Tis craṭ, ay testmun da lli iddu lmasafa. Ɛad tinna d sslama, wa teddiḍ ɣur-x, wellah ad ḥsiɣ tẓir ta, texti lxir, mreḥba yis juqt n ddid. Maci ɣas ad iffeɣ zi taddart teqqen d jbab. Allah iferq-na bla ddnub. Idden ur trid ad iddu ɣur-c. Iwa hac mani yella, Imaziɣen. Leḥqa ya aytma tamaziɣt, tamaziɣt. Mec nnas-nni xeǧǧa lmayt. Lḥesen Aẓayar, Rebbi ad t-irḥem, inna lmayt ur ɣir-s iḍur useggas. Meskin, matan lmayt-nni inna: Awa, wa, wa. Awa, wa, da yafrun ihaqer, zzig izedɣen isxan xfi xfin uhadin. Awa, wa, da ixbin waydina. Awa, wa, da ixbin uhadin, ccib xf nsiwel. Inna-s afrun ihaqer, zzig izedɣen isxan xfi xfin uhadin, ccib xf nsiwel. Ur iḍur ɣif-s meskin useggas, Rebbi ad t-irḥem. Idden kennix yiwet aseggas ɣas Rebbi ad yexir. Ma s-nnix nekk, nniɣ-as atay-nneɣ uɣanim d wuzzal. Ddun sin ḥcamen, inna-yasen wuzzal: Nekk ag semrisan, aha yili-x yeǧɛbut-iw nna d aẓdiq-isen. Awa siwel ay aɣanim ddugginc. Inna-s uɣanim: Awa nekk ag keččmen ustan. Aha yad rɣif izzin s ifassen. Ar uxisem n Rebbi ur neggi di lmeɛṣiyet. Iwa ha nnacaṭ. Ɛawed xenniɣ-as i tis snat. Nniɣ-as alli xater xalli tedda ṣṣaḥt. Alli icib ixef-inu. Ay ul-inu ɛad ay temẓid. Leḥqa ya aytma txejmayat. Leḥqa ya aytma inna lḥaǧt nna tanid ixleq dis Rebbi lmerḍiyya d ṣṣegɛa. Tamezwarut nna ixleq Rebbi lmerḍiyya ma tanta. Tuya. Ma yettini di tuya. Tuya dis lmerḍiyya. Tuya lmerḍiyya ma yettiyan hiya nneɛnaɛ. Da tessad yan lkas n watay dis nneɛnaɛ, ṭenṭina da tɛayad ɣransa. Ima yellan tuya lmesxuṭa, tuya lmesxuṭa hiya lḥerriga-nna, tagi rekmaz. Wa da teffeɣ da lact-nneɣ d iḍar ar tɛayar ɣas ceg ṣṣbaḥ, la, Allah yenɛel ssaɛa. Ima yellan di xaya aytma, awd rrabuz, ma yettini di rrabuz. Rrabuz lmerḍi dis 150 n umesmar. Da tettamẓa terbat, sna n ṣṣuṭat. Ar itɣenna lmeqrac. Ana mzawg, ana mzawg, nwiɣ, baraka ɣifi, baraka ɣifi. Inwa lmeqrac. Id rrabuz mesxuṭ. Illa ur ɣur-s aqmun ɣer dat, yaxbuz i deffir, tamesṭaṭ tfeqqirt ali tettsuḍ. Ɛef, ɛef, ɛef. Da yettsuḍ ɣas ar ṭṭerbuya d yirma, ur da yettsuḍ ɣer ddaw n lɛafit. Leḥqa ya aytma kulci dis lmerḍiyya. Ma yettini d ḥaca akk n iɣyal. Aɣyur dis lmerḍi, dis lmesxuṭ. Aɣyur lmerḍi hiya zizanna. La ɣif stennuy d yamẓla derwa direct ar icin issiweḍ ɣer taddart. Uɣyur lmesxuṭ ma t-iyan, hiya ddeɣmuminna. Ad ɣif stennuy d yamẓ abrid ad dayen yaweḍ kerwaẓ, manna yedda lkar idda di sya, ṭṭamubir tedda di sya, l'abilans di sya, ssimarmuk di sya, iddu d arammi-s ibedd. Inna-c da txayen temdat, da thezza d aɛmud, da tewwed, isḥuder aqcac, tudda fuden, cerraq! Iwa dɛu-yas. Leḥqa ya aytma, kulci dis lmerḍiyya u ṣṣegɛa. Awd ccifurat. Ccifur lmerḍi, d acu iṭṭamẓ ɣas lbulaṣa n ufus. Ar ittɛawad i umeddukel-nnes ad dayen icin ssimarmuk iddad, ur iqqim da isawal. Alli izri ssimarmuk ɛad inna-c ma tennid, ha ccifur lmerḍi. Id ccifur lmesxuṭ da iggan xef lbura, Da yesṭebɛen am iǧif digdi. Da itɛawad. Nniɣ-aken, wellah lɛaḍim, acan yukuri qawm. Da yafraw. Da iḍer ɣer ammas n wasif. Izellaɛ. Yeḥqa aytma kulci dis lmerḍiyya. Aw tiwet min lmerḍiyya, tella tmeṭṭut lmerḍiyya. Tameṭṭut lmerḍiyya, da tili d uryaz-nnes, mec teqqim ad terfu uryaz-nnes. Wa, mec yesɣar uryaz-nnes ṭṭumubir, tefreḥ, ad d-tyasi yan ṭṭumubir ɣur-s qerṭa, bixir, s ṭṭubbat, ad dayes iwet lefran, ad tessiɣ lḥefla s ṭṭubbat. Lḥefla da tessaɣ s ṭṭubbat. Lḥefla ɣer deffir. Da iṭṭamez uryaz lbula, da itni tmeṭṭut tama-nnes, ar as-tɛawad, Si Meṣṭafa, ddu ɣas ttawil, xur-ac aɣ-tqelbed, xur-ac aɣ, wi, ḥfur, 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 wi, wi, ddu ɣas ttawil, nniɣ-ac ɣas ddu ɣas ttawil. Ay smectay aḍar, iksiratur, yamẓ 160 i kuntur. Ay, icwur ɣas ttawil, tameṭṭut, wi, ddu ɣas ttawil. Aw mestebdan ijadarmin, tiwriqin, rrigel. Aklaksun da yetɣenna. Ɣur-s lbuṭuna, da ikkat lbuṭuna, teffeɣ-as-d lmunaḍa teqref. Ɣazi ṭawbil. Iwet lbuṭuna, yeffeɣ-as-d garru n Marlboro, teffeɣ da terba tala tessiɣ tɛayd dix i ṭawbil. Aṭawbil mi mectiyaw. Stebdan ijadarmin tiwriqin rrigel, kulci rrigel, Allah iɛawen, idda. Hac lmesxuṭ. Yesɣa ṭawbil s 1800 n rryal. Rrwayḍ iẓiran tqenneb. Sṭubbiyas maṭica. Jjajur da yettajur da yeṭṭar. Aklaksun la di sugur di ccerjem. Di ccerjem ad yeffeɣ. Ffeɣ a dat leḥdid ma ken-yaɣen. Isur da tanni. Ffeɣ a dat leḥdid a yinzen. Leḥdid idda d kenni ula. A leḥdid mi mciya. Da yesnya tmeṭṭut illa ɣur-s anixef. Anect ufinar wajib. Uma yettnyifan ɣur-s anect n ccambrirat n taktur. Ay tqaber, Si Ḥemmu. Iwa ur rek i teksart rraɛ cḥal la tnezzeɣ, is da tnezzeɣ cwi. Si Ḥemmu idda ad iwerrek i teksart, ira ad izzi lfitas iksed, ira ad iẓur lbula tluḍ, ihezza ifassen, ira ad iwet lefran iqqimen ɣer jaj, ihezza ifassen, wa zzeɛbuj a Faḍma, zzeɛbuj! Utni yan zzeɛbur terṭellat, wa tetti rrwiḍ s afella. Ci cwiya tafqirt tṣubbeɣ di ixef, a Si Ḥemmu. Rɛaca lmecca tella zrixen tin dinna. Ma Si Ḥemmu ar iswi, ad absti la umesmar ikcem amezzuɣ ṣbaḥ llah. Ṭawbil lemṣax. Bnadem ad ifuc ci cwiya, iṭṭes ci cwiya ma dayem Allah. Wa yan uryaz inna ur da tawlex. Alla f xca tmeṭṭut-nni ay teṣber. Tekka ɣur-s tmeṭṭut ad tɣuyu bezzaf. Mec tra teggu, a wigi ur ggwiɣ, a wigi ur ssiɣ, a wigi ur yiɣ, a wigi ur nniɣ, wigi tenɣa-t ɣas s wigi. Ass-nni ay temmut, da yettiri ad yawer can yiwet, ini aw ta texla-t-in i wigi. Ass-nni, ɣas tenna-yan ini ta texla-t-in i wigi. Anwa ass ira ad yali lkar, imejmaɛ d yiwet. Nta imejmaɛ d yiwet. Imin lkar, isaxxer nta. Inna-s aji cem nna yan tameṭṭut nekk aryaz ad ṣebreɣ. Tenna-s a sidi lla. Cegga di taji nna yan aryaz ma nekk tameṭṭut ad ṣebreɣ. Inna-s lla nekk ad yan aryaz ad ṣebreɣ. La wa nekk ad yan tameṭṭut ad ṣebreɣ. Nekk ad yan aryaz ad ṣebreɣ. Ur ulin alilla di ddu lkar. Aji nessin-nsen. Nihni wwḍen tamdint nna ɣer ddan, dix jemɛen imi lkar. Dix isaxxer uryaz. Inna-s zayed cem ihi, ɣas gguz cem ihi, nekk ad yan aryaz ihi, nekk ad yan tameṭṭut ḥcuma ɣifi ihi, nekk ḥcuma ɣifi. Alli hni di tefɛa ccifur sin, ay ggzen. Inna tameṭṭut taṣebbart aya. Tatxa di yetlaqen. Tatxa tawlex. Tatxa yetlaqen men dak ci ṭers. Inna d awlex tameṭṭut-a. U fiɛlen ay aytma, issuter-t i lwaldin-ns, cin-as-t. Wa tezri ɣur-s can wayur, tasi ar taru. Ar taru tmeṭṭut-nna. Tezri ayur amezwaru, wis sin, wis craḍ, wis rebɛa, taweḍ 9 chur. Ur tiriw. Ci cwiya teyya 10 n yir. Walu. Ci cwiya teyya 11 wayur. Ur tiriw. Ad is-yiwḍen ifadden i tarwa walu. Nnan-as medden ḥcuma ɣif-c. Awi tameṭṭut ɣer aḍbib raɛ ma tawinna. Yawi-tt ɣer aḍbib, iqelleb-tt uḍbib, yaf-n di sin icirran, way, aw, ici, da tarwi icniwen. Awd nihni ṣebbar ktar lwaldin-nsen. Da s-ittini wa txi, wa txeffeɣ, in-as wa txi, wa txeffeɣ, awd yukken ara d-iffeɣ, ar yasen-iqes uḍbib. S yat tsarut ɛad ay d-neqzen sin-nsen. Iwa hac tilmayt, hac nnacaṭ, hac ḍḍeḥk, hac tamaziɣt, hac kulci. Illa ɣer Ccix Ḥamid Maciɣ. Arra ma yeṭṣa, da tfuct ci cwiya ma dayem Allah. Lḥeqq ay aytma dawra yeṭṣa bnadem, ad das-ittuqeɛ yalla kriz iwɛer. Ad yeṭṣa bnadem ifuct cwiya ma dayem Allah. Hac tamaziɣt ma das-teggan imaziɣen. Hac kamanja n Ccix Ḥamid d nnacaṭ. Hanta sidi, sibel hanta. Iwa ta txella teggan i Remḍan. Remḍan da teggan lmusiqa yitx mɛa Buheyyuf, la tesɣad mezyan. La tesɣad bjaj xaḍric. La tesɣad. Yeḥq nneɣma yitx da teggan Imaziɣen, lidaɛa n tmaziɣt, adday i Remḍan. La tesɣad bjaj mɛa Buheyyuf, la tesɣad. Wa zzis-nni tella tuddan jefqi, Allah iɛezz ṭṭejba. Ma da ttinin ṭṭejba? Ma da ttinin jefqi? Iwedden. الله أكبر، الله Ur da titcemma jar tmeǧǧekt Buheyyuf. Ha ma da yettṣbar i Remḍan. Imaziɣen. Ma i temdint, hay, hay, illa wenna isirsen taqeṣrit uḥrir, iḥḍa-tt zi lɛaṣer. Zi lɛaṣer iḥḍa aḥrir. Ɣas da yettini lmeɣreb الله أكبر, innaɣ d tqeṣrit. Ar itnaɣ d tmeṭṭut-nnes. Lalla Faṭima, ma tdiric lɛdes u lɛdes ka iqfel ludnin. Aca Amaziɣ, tbarek Allah ɣur-x, ur da d-ikeččem taddart alli izri lmeɣreb s nṣ ssaɛa. Wa inna d ac d-ikcem ɛla ḥrir la c tiɛjib. Kud issa yetɛawad i tmeṭṭut. A Faḍma Ɛeddu, ad uzar i tɛemmar taqeṣrit ad tmeẓẓi. Ad tɛemmar i lbanyut ad tecṭa ad iqerb. Ad dac iḍer tbarek Allah f uḥrir. Ad as-tyal. Ali ɛezz iqecra lḥemmeẓ. Gina. Ya haci Imaziɣen, tbarek Allah, ur li ma yejhden anect Umaziɣ. Ha ma xef iɛezz Remḍan bezzaf. Remḍan da yetɛezziz xef icirran imeẓyan. Yeḥqa icirran imeẓyan, la ifeṭṭer, ɣer ḍḍuher ičč, ɣas ad yaweḍ lmeɣreb izwar-d ɣer ṭṭerf n ṭṭebja. Cegg-nni iẓumen, wa da tessa taqeṣrit taftin nta yeswa craṭ. Wa da tiri tcan ccebbakiya ṭṭerf-nc, tini-d zeɛma lsuɣ ca uɣerraf waman, wa taftin nta yedda ihwed ɣif ccebbakiya. Tin-as ma yeččan ccebbakiya dax, inna-c ɣad ɣis teǧǧiwen. Ma yeččiɣ, talla qimi xsbu iwaṣṣa. Iwa yeḥqi aytma icirran imeẓyan, ɣer ṣṣḥur d ixekker. Ɣas da tekker mma-nsen ar tegga ca n lmejwi kada, tabdanin la ttnaɣen daw lkaca. Ḥmida, راهم ناضوا, ma s-ittini umeẓyan, بلاتي تا يبداو يدهنوك، هاو نوضوا نبرزطوهم. Ɣas ad icerri uberrad, inna jerr ihezza-d aqcac. هكا تاكلوا انتم، احنا نموتوا، ها؟ Uma yemma-s ameẓyan da d-iteffeɣ zi ḍart n lbuṭa. Dayrin lkufirit. Dayrin lɛefrit li dayrin. Hada ma yeǧǧi ma ydufen Imaziɣen atas, Tmaziɣt antas. Aca lmayt n tmaziɣt taṣilit. Lmayt n tmaziɣt taḥqiqit. Yeḥq ma d lsas n tmaziɣt, wa hiya lmayt. Lsas n tmaziɣt taḥurrit, wa hiya lmayt. Mci nnas inna Ccix Ḥamid di Tahat. Da tedduḍ ur nemsafaḍ. Da tedduḍ ur nemsafaḍ. Deg-d nstiɣdi waya cayma. Iwa macaḍ, yeḥq mec ddiɣ Imaziɣen, txeṣṣa-c tmaziɣt. Iwa da teddu ddiɣ Leɛraben, txeṣṣa-c taɛrabt. Imec ddiɣ jbaja, ya ta jebji ddiɣ. Yeḥq jbaja ur da teggan imci nna ntegga nekni kamanja. Haci kamanja n jbaja, hantas. Ha nnacaṭ, tajeblit. Hadi xad ddin xemc ddiɣ Irifiyen. Txeṣṣa-c tmaziɣt n Rrif. Tamaziɣt n Rrif diɣ. Hac tamaziɣt n Rrif dix, mi ad as-teggan dix, yeḥq Ccix Ḥamid issara timizar kulci. Ur uǧǧi xaw da lqent i Lmeɣrib, ha nta tamaziɣt n Rrif. Ha tamdint Yefran, ha ruqet n unebdu, aman iṣemmaḍen, hewḍen d iɣeẓran. Ha 504, tekka-d Mulay Idris, Ccix Ḥamid inneddeh, teḥramin Buɣezdis. Hac tirifit dix, hac dix, wa ixeṣṣa bnadem ad yissin kulci. Awi dix mec teddid ɣer Wejda. Wejda dix texṣa-s leqṣart-nsen. Yeḥq dix ɣer Wejda, ineqqez da Wejdi ma d inna. Wa inna-c ggeṣṣeb a ccix, ggeṣṣeb. Iwa ggeṣṣeb ur ɣur-i telli. Nta inna-yi ggeṣṣeb a ccix. Ar ṭrax ma iteggax nix wa mec gix aḥrayfi, ix bu lkamanja s meɛquj, ixeṣṣa aryaz itxed aɣanim s lkamanja. Ha lkamanja s uɣanim tuɛer, mec tberren d aɣanim, lkamanja d aɣanim, dac teddu bezzaf. Wayenni Ccix Ḥamid issen-as, aqdim lḥerfa bezzaf, ha nta-s. Teslim-as inna ha nta, ɣas lqaɛida ha nta-s. Aɣanim. Hey, الأولى هبالو، الثانية هبالو، الثالثة هبالو، الرابعة هبالو، يا. الأولى من الهبال اللي يمشي في الطريق يقول غنصيب المال. والثانية من الهبال اللي صد القبلة وبال. والثالثة من الهبال اللي طمع في النساء د الرجال. والرابعة من الهبال اللي يسمح في مو ويتبع صاحبته، هذاك ولد حرام وياي. أي، أي، هاي. Hadi inna xa idewwex Uwejdi, inna-s ix aɣanim itɛejjeb. Inna-c ɣenni liya cwi dyal dyask, d tin Uwejdi. هيا الشابة يا خمرية يا عيون الغزال، ويا الهربة صديلية، يا أم شعور جنجية، يا سمرة يا عيني يا. أنا كويتها في ديق، ويا راحة البال، ويا شابة يا خمرية. Actiri ad dix di Wejdin dix qetla. Wa ddux dix lɣerb. Nekk awḍex lɣerb, iddu dan uɣerbawi. Inna-c wa xeṣṣax cwiya tin lɣerb. Iɣar yuzur-as-tin, xtac tin lɣerb dix atas. Aki ɛlak ya uztinin tiya, mennich tekya cba ma xedment lwaldiya. Mennich tekya lḥemra u taḥḍi mekfiya, u rrbeḥ lli kan lli mɛak ula lli xṭiya, ma tsaraw ɛlik jbal, ama cedduk ljadarmiya. Yeḥkem cur-nni, aḥ, aḥ, kulci yexṣer. Yexṣer, labudda yeɣreb ad tinid aḥ, aḥ, labudda ad tinid imci. Zayd cwiya ɣer Zɛir, nnan-ac ɣennaɣ tazeɛrit. Hac tazeɛrit dix. A dderri ḍerb lfanid u ṣerfeq lwalid. Lfanid ur ḥessan li yewt lwalid. Allah yester a sidi. Ay xcwi dix Ddar Lbiḍa. Ya Ddar Lbiḍa dix ssen Ddar Lbiḍa. Da ntafad ccixat. Dinna ntafad ccixat tizurarin ǧiwen d iselman. Ay, ay, wa tarbat ɣur-s 14 ɛam, da tuzan aqendar. Lemẓent taṭɛricatin timeẓyanin, tili ɣur-sent tafqirt. Tafqirt nnax netta da yetɣenna tamezwarut. Ma i tenna, tameẓt taṭɛricat. A sidi ras lḥaǧa, ma s-nnant tmeẓyanin. A lalla ɣemra melwiya. A sidi ɛla duk lɛinin, wa ddwa ya mesqaya. Sidi ɛla dak nnwifat, wa gummi ḥeccawiya. Sidi ɛla duk lḥnikat, wa tteffaḥ ṛṛumiya. Sidi ɛla dak lfuyem, wa xatem dhbiya. Sidi ɛla dak lɛniyeg, wa ssbula kutamiya. Sidi ɛla dik nhidat, wa ɛṣa waṭaniya. Sidi ɛla dik lkrica, wa cqa meṭwiya. Sidi ɛla duk lbxiḍat, wa ḥuta buriya. Sidi ɛla duk rkibat, wa cfenja. Kayɣenniw huma ɛla kulci. Ata ddiha sidi fuci cwiya ma dayem Allah. Wa zayd awḍex nni Susi. Ya tessent Susi dix. Susin f cckel. Waxxa ma ur ɣur-sen kamanja am wi. Wa ayenni Susin dix. Wa mseqsad ca lfirma tameqqrant, innan-ac a Susi. Seqsad x ca Nnehri Muḥemmed, ɣur-s lmaj, dewwer lqaḍiya bixir. Wayenni da xeddmen bla lɣecc. Ayenna xas ujin, Isusin. Asusi da ixeddem bla lɣecc bixir, ma d tafad ijiri ṭḍarent ɣas wallen. Wa teddid ɣer ca Nnehri, wa ikeččem lkamyun n Susi, inin-ac Muḥemmed. Cuṭi n xemsa d nnejmat, Muḥemmed. Teddid ɣer ca n tḥanut tameẓyant, dis ɣas lkarṭun ca n zzit, tin win xayna. Tin tafad, Asusi da itegga taḥanut i dderb, wa tinid ur da izenza ur da yessa. Da ikeččem mɛa 4 n ṣṣbeḥ, iffeɣ mɛa 12 n yiḍ. Da ɣif-s iddur useggas, tafed tḥanut tut ar anzar. Win nekkni da itegga taḥanut, ay lmusiqa, yan mujjaja tafed-t la yetceṭṭaḥ. Ɣas unnas innan, d ucan terbat, a muḥ, Dda Dris, tqeyyed dak lmunaḍa u dak lbuṭa, ayen asent ɣadi, maci dyal tqeyyda. Ɣif-s iddur useggas, iddu ɣer dat tḥanut yalu, memnuɛ ṭṭalaq u rrezq ɛla Allah. Ma mi terẓem, terẓem di ḍarren, ɣas kra teffɣeḍ awč ṣafi tfeḍḍat. Yeḥqa ya aytma, Isusina. Ac tasusit antas. Wallah inni ka ddunit wala talixert. Iwa bismillah, iwa bismillahi rreḥmani rraḥim. Ɛli gan taḥanut i dderb ar izzenza i tferyasin d iferyasen. Iferxan huma ddrari, timɣarin huma lɛyalat awa. Timẓin huma ccɛir, ibawen huma lfula. Aḥmed ifka-t i Dda Muḥ, Dda Muḥ ifka-t i Dda Lḥsen, Dda Lḥsen ifka-t i Cabaka u qesma ɛla 14 awa. Da txi lmusiqa tasusit. Wa ddix Lfransa, ɣennaɣ-asen tafransawit. Hayda d yan uryaz, inna-c a Ccix Ḥamid, inna-c ur tessined ya lefransawiya. Nniɣ-as lla, ssneɣ-as. Inna-c waxa. Mi isem ḥacac n uɣyul? Nniɣ-as aɣyul as-ttinin l'âne. Inna-c waxa, aɣyul isem-nnes l'âne. Imi-s men tbarda. Nniɣ-as tabarda da as-ttinin jakiṭlan. Inna-c jakiṭlan. Ha, inna-c awa, hder das. Nniɣ-as iyyih. Inna-c i ucwari. Nniɣ-as da as-ttinin dugfa. Inna-c mcac yuli, da as-ttinin urumi ṣbaḥ lxir? Nniɣ-as in-as bonjour. Inna-c mec as-tinid mselxir? Nniɣ-as in-as bonsoir. Inna-c mec ra as-tinid addud? Nniɣ-as in-as viens ici. Inna-c mcac ulin idammen, tiri as-tinid ɛayd? Nniɣ-as ḍur rjihet yaḍen, teɣred-as dix viens ici-nni, ḍur ɣur-c. Ih, dix ɣer Fransa, iddu d urumi. Yanni yella usiɣ kamanja, ar isawal, inna-c c'est comme ça. Isɛan-t kamanja. Nniɣ-as les guitares. Inna-c oui. Inna-c les chanter? Nniɣ nekk inna mun chanter cewwer. Nekk mun xed chanter ɣri. Inna-c danser, danser, danser. Nta inna-yi danser, ssneɣ is ira leqṣar. Iwa nniɣ arumi txellas d wax. Ad tdewwex arumi ma كاينش فيها مزاح. Amsex kamanja berrmex guitare. Way arumi idewwex. Ma s-giɣ beɛda. Just name fest. Rokust nis name fest. Waya fest. Yes, the kus ni fest. Wa saya man wa man wa ey ey ey. Just nice. Hey. Iwa cwi n tmaziɣt, cwi n nnacaṭ, dix ad ttinin Imaziɣen fewjen cwiya. Uma dayem Allah. Aḥeqq aytma, nekk kkiɣ sekneɣ berra, labas ɣif-i, bixir, sɣiɣ, llant ɣur-i ca n wulli, lla ɣur-i zzyar, lla ɣur-i ca n lmal, lla tkessax, lla kerrzex, lla tasix imendi bixir. Ci cwiya tḍur-iyi lexwa. Tḍur-iyi lexwa ya aytma, nniɣ da ddux ɣer ṣṣbinyul. Iwa saɛa tewqeɛ-iyi da ṣṣufeq ɣif-s tahellilt. Ma s-inna Ccix Ḥamid, tancad. Acuf rraḥt n ayditi, acuf zzaɣt n ayditi. Awa cuf ay ulin waḥyuḍ azzerdab n aydirt. Ica-yi Rebbi rraḥt, llant wulli llan zzyar. Ad tasix imendi g wallal ar d walu ma yedix. Ala xeddem xalent icaɛd li Rebbi yaḍ. Inna-yi ixef-inu wli ččan rraya ya nasix. Awa day tḍul-iyi lexwa ur nufi ma xinan. Ur ufiɣ ma yenhan alli ccḍex g wasif. Ih, la tasix imendi bixir, day zzenzex lmal-inu. Ased ma Ccix Ḥamid ma s-ijran. Adda medden yalla ṣmalut nca leḥsab zzman. Qqimex nekk ɛali ḥḍux icerwan ḥḍux zzyar. Ay siqen taddart n wacalar d ɣif iderdel. Ay adda yekkat utfer da li di tekka yexba. Ay ṣṣif adda yeḥmu wacal isenwi lbeq. A neḥḍu ya di fuli fuy lxadel bal wirḍ. A nessali jabbuṭi iḍerra. Inqan iḥjur. Ih, aḥeqq aytma, bnadem ad ira ad izzenz tamazirt-nnes da t-itɛayar. Ih, cḥal n yiwk ay d-izzenzan tamazirt-nnes, ɣer tneggarut iḥṣel. Ad ay-tmun d imeddukal-nnes, ar asen-itɛawad, istanim lqehwa-yi, tekkatin waydi-ya, wayenni zzenziɣ tasaɛet nnas 40000. Ac dɣi can-as 20 melyun ur ad izzenz. Ima xalli ur teṣbir cek. Ih, da txayt isin bnadem, kifac lmenḍer. Asli Ccix Ḥamid ma s-iwqɛen. Anix amur dix nḥergaḥ xeddam iẓilayix. Aɣas ad naweḍ ṣṣbelyun d aẓẓelḍ ad isilx. Ɛamayen kul n tmalaya n ṣṣbel tezrix. Aɣas ad ssilix lula qusa leḥbix abda. Awa cfxi lkalix. Ali yenneggez xiṭan ijah. Ay zli xalawinu. Am iɣerdayen jaj uxbuh, aguz xili galaj, ṣṣaka muzzilal n tḍul, a ur sin xima tadni janna zi tkaj qbelt. Anix ilkara ya aytma, zzenziɣ ulli, zzenziɣ zzyar, nnix ad ddux ɣer ṣṣbelyun, u fiɛlen nnix ilkar nta aguz xis, uma arawin uzrixen, ɣas ilkra, zzenziɣ kulci. Ǧǧiɣ-as rebɛa lekwac. Nniɣ-asen unna iɣemsen ass-a, asekka ur da iɣemmes ar t-id-taweḍ nnuba. Ih, amẓex lkar, ddux, guzx-nni Ṭanja. Ar sberra mxix, ur ssinex ma zi tali tafuct. 4 yyam ar ttaxas ṭunik, ur ssinex mani anezzu aɣrum. Cwiya lliɣ n ccariɛ, sliɣ i yiwk la izzenza tteffaḥ, wa tteffaḥ 40 ryal. Iwa nnix rrxa-ya. Nniɣ-as, ɛber-iyi ca lkilu, iɛber-iyi lkilu, ɣas 40, ijif-iyi. Inna-yi 40 dyal lehna, maci 40 dyal ddaxiliya. Nniɣ-as, acu ma dyal 40? Zzix anta 40 nsenni hni Ṭanja, hiya 400 nnex nekni. Llan ɣas 40-nnes, ijlal-iyi d 40-inu, amzex tteffaḥ. Amzex tteffaḥ, nnax llan ɣas-t, ḍelx di ubrid i Farid yan umaziɣ. Ali d iqqar yan umaziɣ: Wa Crif, a Crif, nniɣ-as nɛam. Inna-c amaziɣ ay tgid? Wa nniɣ-as amaziɣ ay giɣ, id jabas? Inna-c jabas. Inna-c mada teggad da? Wa nniɣ-as ɣas ddix deg-wed, xas ini ddix da ad ḥregx, ad yekkes anna n waryal. Nniɣ-as ɣas ddix d uṣafi. Ha inna-c mezyan. Inna-c ɣa bennay? Nniɣ-as lla, makan bnic. Inna-c ṣafi. Inna-c ax urid كتبيع détail? Nniɣ-as lla, lla, makan biɛ la détail la walu. Inna-c ṣafi عرفتك، بغيتي تسرح؟ Nniɣ-as lla. Inna-c قول لي اش بغيتي دير؟ Nniɣ-as a weddi bɣiɣ ad nḥreg. Inna-c عندك الفلوس؟ Nniɣ-as عندي شي بركة. Inna-c had llila nṣifṭek. Had llila nṣifṭek, تبعني. Tabɛex-t di deffir, nta iddu, nekcem ca n uzniq ameẓyan, iduq xef taddart, nekcem naf nna n uryaz aɣzaf, dis 4 mitru i taɣzi, 2 mitru i tirut. Nniɣ ṣafi wa txi tsuya di d casse-croûte ما فيهاش. An uɣzaf ɣas nniɣ da ixdeɛ-ax, ar di steḥqax. Inna-c acu bɣiti ddir? Nniɣ-as bɣiɣ ad nḥreg. Inna-c 6 d melyun, qqiɣ xas inix bezzaf, ad iwwet. Nniɣ-as ṣafi, ha 6 d melyun. Cɣas ayenna n 6 d melyun, teqqim ɣur-i 16 n waryal d 4 wat ijjib. Ayenna i d-iqqimen. Inna-c had llila nṣifṭ-kem. Yazen-i ɣer ṭṭerf n lebḥer, yan wansa, inna-yi qqim din xar 12 n yiḍ, ad neddu ad c-nawi zi ssinna. Qqimx ɣa xid ɣas nekk, qqimx g wansa-nna g wammas iselliwen, ar teqqimx yallah ci cwiyat ya 10, ci cwiyat ya 11, 12. Ur d iddi ar itemdaten ifadden. Ci cwiya ḥeqqax tajebjukat tedda-d. Nnix tajebjukat, nnix jabas. Nta isbedda tajebjukat-nna, ɣas isbedda-t, ma yix nekk, nnix ṣafi bariz d-idda ɣur-i. Zzix an llan tami dinna xlaẓan iselliwen ur sid 40 mi d 50 n uryaz. Wa ca yeffeɣ di lla iẓeyyer ixef s lqenneb, ca iẓeyyer ixef s ucerwiḍ, ca illa iḥeǧǧamen, yukk iqqen yan uḍar g ibbuṭ, yukk iqqen yan s lmeccaya. Wa kulci da yessexdaɛ. Ɣas nnan ayenna n fyuka naji dis. Wa ci 35 n yukk, dayen sḥudren iqcacen. Iyya s amarc. Ɣas nekcem ammas n lebḥer, ca idewwex, ca da yesɛuqquy, ana ɣer tmeyyi lfluka, mi xerjiht yaḍen. Saɛa llan irizen, Allahumma lak lḥemd. Llan irizen. Iqelleɛ-isen x Ṭanja, isigzaxen mɛa 3 llarb i Lḥusima. Inna-c wa dduwat ɣas i tɣabt, inna-c mec tekcem tamdint, a ken-amẓen. Inna-c dduwat ɣas i tɣabt, inna-c ad ur ken-tannin ṣṣbelyun. Iwa nnix nekk ṣafi ṣṣbelyun aya. Nekni nessara, ɛezlex nekk d yukk as-t-in nḥeddu, nniɣ-as a ddu da neddu ɣas ixfawen-nnex, nekcem ammas iselliwen, ci cwiya aytma-s lxi, ḥaca kni an yidal itaɣ. Hub, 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 hub. Nniɣ-as ḥeddu. Aydi win mi? Inna-c wi ṣṣbelyun, maci yeɛni s tgudmi. Nniɣ-as raha nnuxxa ǧerḥ-as lqerjuṭa, ijammen. Inna-c zayed, maci yeɛni alli tgud. Nzayed cwi ɣer dat ay aytma, ci cwi aytma-s ḥaca kni an uɣyul la yeshurru. Nniɣ-as ḥeddu, aw d aɣyul i texwin ṣṣbelyun. Inna-c win ṣṣbelyun, maci zayed ɣer dat. Nzayed cwi ɣer dat ay aytma, ci cwi ana la yazen lani d aɣyul nnax, rra, rra ccafi ɣadi. Nniɣ-as acu da yessawar s taɛrabt? A ddu da t-nseqsa. Nniɣ-as a Ssi Muḥemmed, inna-c nɛam, nniɣ-as الله يرحم الوالدين. حنا جينا حارقين. Inna-c منين؟ جنوب إفريقيا؟ Nniɣ-as lla. Inna-yi Mali? Nniɣ-as lla. Inna-yi Mauritania? Nniɣ-as lla. Inna-c منين حارق؟ Nniɣ-as حارقين من المغرب. Inna-c واش بغيتو؟ Nniɣ-as عافاك ورينا الطريق اللي يدينا لبرشلونة ولا الطريق اللي يدينا لمدريد. Nniɣ ad kecmeɣ lɛaṣima. Iqsas uɣyul ar iṭṣa, inna-c rriɛ. Inna-c ركبوا من هنا غتلقاو الحسيمة، rriɛ. Izri-yax dinna. Ya ṭra ma s-itewqeɛen i Ḥamidaw. Bnadem ad ifuk ci cwiya ma dayem Allah. Wa aryaz ay aytma yeggen ar itwarya, da itettajem lwin. Ta yerẓem d ixef-nnes, yaf di ččac kaccan ad iɣmez. Uma yan wuccen inɣa-t yaẓ, iḍer di tɣabt ar iṭraɛ ma d itetta. Inɣa-t buheyyuf. Iḍer di tɣabt ar iṭraɛ ma d itetta, ci cwiya ihezz allen safla, iḥeqqa hwan ibuɣas. Ibuɣas ḥeqqan alli tannin ur d-istiwin. Inna wi dxur da ntettax, nkemmu d xes buheyyuf, wa inna mur ufiɣ ameẓyan-inex, ar ččix baba-s. Ibuɣas ur d-istiwin ameẓyan, nax abaɣus n ameẓyan iqaber-t-id. Kul merra iḥḍu-t-id ar isɣuyu. Ma s-inna i wuccen, inna-s awra-cini xawra. Ama abaɣus ifessus. Yamẓ ya tacjert taf, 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 iggez dat-as. Inna-s acu bɣiti a ddib? Inna-s raha zrix raḍ mi berɛa ɛedda-s-in wixwa raha ixef-inu ma d yara allen-inu dewxent. Inna-s Zriɣ ɣar uḍbib, inna-yi tmerḍed. Inna-yi mec ra tejjid, ixeṣṣa-c ad teččed anelli n ubaɣus. Abaɣus, issen-it, ira t-ičč wuccen. Inna-s: Wa bellati, ajj-d ɣer-x icaggiyen xenna ɣer illa lmuxx-ma, nekk am ur ɣur-i yelli, ur da teṭṭarex ɣur-c ɣer da. Ya bnadem ad ifuj cwiya, inecceṭ cwiya, ad ur lweqt ad tberreɛ bixir u ɛla xir, ha timeɣriwin, ha lxir, ha اللهم لك الحمد, anẓar illa, kulci illa, ad ilint tmeɣriwin. Ad illa wenna itawel tameṭṭut 3 d melyun. Illa wenna itawel tameṭṭut 6, illa wenna iwel tameṭṭut s 10 d melyun. Iji uryaz-nni iwel ɣa s 400. Wayenni munnax max alli ica 400, max alli ica wennax 10 d melyun. Wenna ican 10 d melyun yiwi tameṭṭut, yawi leɛqel. Yiwi tameṭṭut, yawi leɛqel. Ih, 10 d melyun. Id wenna iwel s 400, yiwi tameṭṭut bla lmux. Yeḥq tameṭṭut n 4 d melyun, ac tarew lqayed, ac tarew lmuḥami, ac tarew aḍbib, ac tarew pilote, ac tarew berlamani, ac tarew wakil ddula. Tameṭṭut n 400 da tarew ɣas icemkar. Ɣas da d-iteffeɣ ar iceṭṭu. Iceṭṭu lmika daya i ubrid. Ay da ftid illa ɣas, ad d-ani yaweḍ taḥanut n ddheb da yeḥḍuṭ. Inna-c ad iwet taḥanut, irẓ-it, yasi ddheb iddu abrid-nnes, iḍher-as netta ɣas. Ur as-iḍhir, amẓen tibulisin zi sya, fɛen-as ibariqen uryan, intatenna. Lḥeqq ay aytma ur da yetfham walu. Max tameṭṭut di 6 d melyun, 10 d melyun, alli d ac-tarew iyerran ṣelḥen. Tameṭṭut 10 d melyun. Lḥeqq as-teqqar mmi-s i tadawt: Memmi, ini tabanant, namanant. Ini a mmi tateffaḥt, tateffaḥt. Ini a mmi tabuɛwit, nanuɛnin. Ini a mmi taḥebb lmlukt, nɛam lmlukt. Ini a mmi aḥuli, aḥuli. Ini a mmi aberriḍ, amnin. Ṣafi, ay teggez di tadawt, iqra lbak, la teqra mmi-s i tadawt. Ac tameṭṭut n 400 tusi mmi-s i tadawt: A mmi, ini ljafaf, ini iɣerdayen, ini ṣerraq zzit, ini a mmi Bujrayen, ini a mmi Ɛin Qadus, ini a mmi ljafaf. As-tini ɣas aṣniɛ-nna ur ḥlin, alli yeggez di tadawt ifelles. Ini aɣyuj n Muḥa Uḥeddu, ay teggez di tadawt ya ḥyuḍ. Yeḥqa ay aytma kulci s leɛqel. Kulci ɣas leɛqel, bnadem ad ifuj cwiya, iṭṭes cwiya, u ma dayem Allah. Ma ra tawi di ddunit. Wa yuki yinar itwarya. Yinar itwarya alli yemmut, keffnen-t. Iwa, inna ṣafi mmut. Asin-t, awin-t ɣer isenḍaj, nḍjen-t, ar ityannay, la yini di lefrac ar itwarya. Ar ityannay ma ɣer iteddu ǧahennama mi d ljennet. Ci cwiya ffɣen-d ɣur-s yan sin. Amẓen-t, awin-t. Awin-t ay aytma, yafen lmut alla qima n gatuya, ɣas itwarya, tella itwarya. Yafen lmut alla qima n gatuya, ɣas anni tkerreb ddin kul. Nnan-as: Watx ur da itɣima yid-nex, ur ɣur-x ma itegga yid-nex wa, watx rɛa ma ɣer tberramem, aryaz imci qima da, tx ur da ntɣima da, ḍurr-is kulci. Ar tḥeqqan winna tiwinin, nnan-as: Ixeṣṣa-c nberrem ɣer ddunit. Wayenni ur d ac-ntberram bnadem. Ac-nberrem ca n lḥact yaḍ. Bnadem ur d ac-ntberram bnadem. Ac-nberrem ca n lḥact ɣer ddunit yaḍ. Inna-as: Ma tantat? Nnan-as: Yemken rɛa ca n lḥayawan nna trid. Inna-as: Rix berrmat-iyi takkalt. Nnan-as: Waxa, ac-nberrem takkalt. Iwa iɛayd ɣer ddunit iya takkalt. Ay iddu ɣer takkalin, inna-as: Mimec da teggamt alli tɛicemt? Nnan-as: Nekni ɣas la ntɛeṣṣar, la ntṣufuɣ ca n taḍuṭ, ar ntegga lɛecc, mci ṭwar ca n yizi la t-ntetta, ayenna xay yan lxedmt-nnex. Dewč ɣelqent-inex, ad ɛder talɛect-nec. Iqqim iddu awd netta ɣelqent-nnex, alli tɛeṣṣar, alli tɛeṣṣar, yallah, ci cwiya tfaba tmeṭṭut. Wa tenna-as: Kra ma yid ad inɛer Rebbi taṣiyay. Ay yufan aɣamus iɛemmer-t. Aṭraɛ dayem Allah. Aqa ay aytma kulci bnadem ixeṣṣa ad ifhem ɣir bcwiya. Fa tfehmed ɣir s lqaɛida, s lqaɛida. Yeḥqa ay aytma illa win ac-ittinin: Wanx iceṭṭin, ya wanx iɣezzif, ya wanx izur. La ur ilaq ad tinid imci. Ad illa winna izur, dis lxir. Illa winna iceṭṭin, dis lxir. Illa winna ibexxin, dis lxir. Illa winna imellul, dis lxir. Illa winna ac-ittinin wanx xas iceṭṭin kif walu. Ad illa uryaz aceṭwan, ar t-yannay lɛamal. Aryaz aceṭwan, ɣas iceṭṭin, walakin lfikra d lmux, lɛamal ad t-yannay kul. Ɛamel. Yili uryaz azurar, act walakin agerrad. Tḍur tserdas, ha lmaɛbar. Aryaz act walakin agerrad. Yili uryaz aceṭwan ɣur-s ccaraka. Da yessexdam 350 n uryaz, anect n Ssi Marbuk. Ad yessexdam yuk anect n lqalb n sskeṛ. Anect n lqalb n sskeṛ, da yessexdam irizen anect n Ssi Marbuk. Ih, ar tali ddur, ay, Memnuɛ lhedra. Wa xdem, xdem wala nzel. Aya bdan uɣzabun isirḍi. Lɛin krikit xna ɣ-iṣeddaɛen awɣar. Aywa, inna mulac isli, da ci iɛic berra ma walna. Yeḥqa ya aytma, da txay tefhem. Ya bnadem ad yefhem ɣas, wa illa uryaz aceṭwan, tameṭṭut taɣzaft. Wa ur da tqedda tini mejdadat. Ituggur yafti da tuggur da icraj merrax. Yan ṣṣebbaṭ ɣur-s icwaz yuqenqum, win negliz. Tɣuy, wayli, wti-yi. Ayli di uryaz aɣzaf, can tmeṭṭut ɣur-s aceṭwan, anect lqalb n sskeṛ. Amec as-tennit ca xas ṭṭebja, inna-c wa mac akka, xas ṭṭebja. Ad yi-tesɣeḍimt-in berra. Semnat, wa tqedda dini. Illa uryaz aceṭwan ad tini teḥqert. Yeḥqer ɣas tifejfelt. Tifejfelt, ɣas leɛqel. Tifejfelt. Wa tifejfelt da ttaba tifejfelt tazurart. Wa tzur. Wa da tesnwa d 20 lmeqla, d yiwet xef yiwet. Ila mi tirz lfista di rrḥebt. Wa ca xef ca, da tettaṭṭaf fuḍ men dak cciṭert. Ɣer ɛadi Sudaniya. Ɣas ma la sidna tifejfelt. Ma Sudaniya idyan tifejfelt. Pix! Sudaniya, wa 10 n medden. Ɣas, wenna t-yurmen tafti da isɣuyu. Ay, ay, ay. Aba, ba, ba. Illa wenna t-iṭṭaẓen laqmu tserdas. Aba, ba, ba. Aman, aman, aman! Ami di sekr lɛabid. Uma tfeqqirt ɣas tečča tiṭɛam da tafti di jqent tella ɣas. Tella temmet. Atan dayem Allah. Wata, da txay tisin. Wa da itiji uryaz aceṭwan, wa sɣan lkar. Lkar ujdid qerṭa. Nnan max iɛeddel aytx lkar, max t-iṭruḍan, ma yessaran issal di alli ruḍa mezyan. Ma yessaran s lkar aytx alli ruḍa. Nnan iwa lkar aytx ur ma yessaran ɣas aceṭwan asusi. Asusi-nna, cḥal i txay tṣugg ɣur-x ur ǧin gi lksiḍa, nta i d-yeṭruḍan lkar. Ɣrin-as ususi. Wakak, kak. Itaji lkar Fas Agadir. Adda iqelleɛ 160 i tasaɛet. Wa jawj da t-ifarẓ di ccjer. Wa lkar da iteddu 160, ma t-iṣugg Allahu aɛlam. Ami iqesṭ-ik ukk tafunast. Hay tafed tiwtmin kulci la igen deg wammas. Kulci igen irizen la igen ci cwiya da tafed tameṭṭut tafqirt la icerjem. Adda imi lkar tserdas, ay, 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 Mulay Ɛebdelqader, wi, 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 wi. Ay, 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 da tafru, mxibi, txaza da tafru. Illa n uzurar deg wammas illa ɣas. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ci cwiya da idewwex, da iterdas. Ali tlala. Ay, tekra tɛeṣrit tamans. Ay! Awili. Acnu ad tcebbaḥ juj gwamel. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa bezzaf ad tci. Ay ddu ad tfeqqirt. Ad txizzu, ay dxelti من نيوفك ولا من فمك. Yum kaɛ ma qerrṭic, tqiyiti hna. Ad tɛeṣrit di deffir n lkar. Way, wa dir mika, dir mika, a dir mika. Ata da txay tfewwej bnadem ci cwiya, di ḥqayt ma kulci, bnadem ad iṭṭ cwiya, ifewwej cwiya, ma dayem Allah. Ḥqa ya aytma, awdi, ur la tmeṭṭut merḍiya daɣ mec twarga ca tgurya lfen. Ad ggan ṣṣbeḥ, ar ac-tɛawad iḍelli, sebḥan Allah lɛaḍim, lla yenx, ar twarga xalli-ten ida yis umjij, teddid ɣer leqbelt, ci cwiya da tecraṭ legricat n neqra, ur tesmatta winna. Ma isawden taẓ merḍiya. Iwa mec yufa craṭ n neqra, craṭ legricat n neqra, in ca Allah tsuj tarum icirran, tarum craḍ lwacu. Tameṭṭut merḍiya. Ac ṣegɛa. Aṣegɛa, ad yinci cwi da tneqqez ɣas nettat. Aryaz ijuj. Nnas ma tawinna, nnas ad twaryax. Ad twaryax, alli zedɣen sebɛa n iḍan. Sebɛa n iḍan, sikin ci d zi Xnifra, hezzan ci ɣer Bumiya, sikin ci d zi Misur, hezzan ci d zi Bujman, sked sefrut ay d ɣer da, ineqzan yidi am s uḍar, inzɣa ca n uẓur, tẓuḍ ddaw lkamyu, isus ɣif lkamyu, lfaxr. Ma s-tenna, ya ḍeggalt ɣur-s. Iwa amek sebɛa n iḍan, 7 snin lḥebs ayenna. Allah yester a sidi. 7 snin, ɣa ma s-, tameṭṭut lmerḍiya da teggan ṭerburyaz n sami d yenteqni. Ur da tziyaḍ ya ccxir, ya walu, bixir. Ay, kul merḍi qelleb uryaz, iɣa yestekker zi tama-s, yaf tin la tyen. Ad sgɛan tutmin da asxurri, da tawi icfar zi Qniṭra. Da ittirsan waṭas n wudi n ɛari tama-s. Ɣas kul merṭuḍa da waṭas n wudi n ɛari, tutti uqmun sar telleɣ. Lan yitwaǧǧun, ma yeddi lxiṭ tameṭṭut mi d aǧnun. Uma ǧǧar ɣas da tesyan usxurri-nna, Kull merra ad iggul wa jar-i: ci tafunast ay temdaden mid ma tawi. A bezzaf annect-in. Lḥeqq ay aytma, lweqt yaḍen. Nnan-as i Ccix Ḥamid ida. Jmaɛit, nnan-as i Ccix Ḥamid. Awa, wa, wa. Asri jmaɛit dixel n tmaziɣt. Jmaɛit. Awa, wa, wa. Awa, wa, taya ya cti ccemɛiyin, uli d am dinna tḥedder da bu tḥanut akka. Awa, wa, i da bu tḥanut akka, wa, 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 ya. Awa, wa, bu tḥanut akka, Ṛebbi k-ittsen ixemmen. Iwa ha nnacaṭ. Aḥeqq ay aytma, mani medden iqdimen, mani taḍsa taqdimt, mani timeɣriwin tiqdimin, mani nnacaṭ aqdim. Katerba taqdimt, tbarek Llah, azzar zi sya ar da. Ddud ɣer tmeɣra, tafed kulci berra. Tafed ṭṭɛam, tafed udi, tafed ṭṭɛam la tgaz wudi, la tgaz rriḥt n ṭṭɛam s 4 kilumitr. 4 kilumitr. Azal tceṭṭeḍ rriḥt n ṭṭɛam. Uma dɣi ddu ɣer tmeɣra, ẓẓu tinzar, wallah ur tceddiḍ rriḥt n ṭṭɛam. Ẓẓu dis tinzar. Ṭṭɛam, tafed, tbarek Llah, ha tiwtmin ɣasen ihentik, ha irizen ɣasen ihennik, ha ticirratin ṭṭerf n tutmin, ha icirran ṭṭerf n irizen, kulci ɛezj ɣasen ta, kulci bixir ɛla xir. Ha tafed nin nceṭṭen bixir, da ikerreɣ raḥ idus, kulci mqadda, tiwtmin yan tiqfaṭen, irizen yan tijelluba, ha tameṭṭut teḍher, ha aryaz iḍher. Ha cti timeɣriwin tiqdimin. Ha tafed irizen, tbarek Llah, tutmin, kulci da ikerreɣ raḥ idus, kulci mqadda, tiwtmin da c-teggant cwi n sswak, cwi n taẓult, tafed tameṭṭut, tbarek Llah, tceṭṭeḍ rriḥt n lḥenna d nnwara, mur tufid ad tecc tiwtmin. Irizen nix kulci mqadda, tafed ṭṭɛam, icirran la yeṭṭaṭɛam ar itɛawad i yemma-s: ناكلو هنا نتحولو لهيه، ياك؟ Kulci ǧi yiwen ṭṭɛam, awd iḍan ǧi yiwen ṭṭɛam, illa ninu filan wajim ɣas, hub, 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 iǧa yiwen ṭṭɛam. Aɣyul nna zdat imnaw nta la itḍur ɣer jihet n tmeɣra, ithurru ɣas nta. Ha nnacaṭ. Kulci berra. Iwa dɣi da ddud ɣer tmeɣra, tafed kulci isker. Kulci yemmut ccrab. Ha tafed yuk illa yattu ixef uɛeddas, ay iqabel tiwtmin, la iqabel. Aɣzala! Illa Ṛebbi, Llah! Icwa izeryan ufqir ɣer tameṭṭut. Wa zwina! A sidna ufqir, nɛat Llah ɛali. Ata ɣas xadjti Sidi Ṛebbi. Wa tiwtmin kulci isker. Wa tella tmeṭṭut nna yessenwan ṭṭɛam tesker. Tra dis tebbi, zeɛma lebṣel, tebbi dis lbarba. Tafed-tt la teṣṣa. Kulci izeggaɣ. Wac ma yeẓwiɣen. Yiwet awd nta tella tessenwa ddwaz, ar tessenwa zeɛma ddwaz, ifullusen kada, tra ad isen tebbi, ad isen tyer lberquq, tyer dis lfaxer. Tasya ta lfaxer, tar teṣṣa ɣas ntat. شوف البرقوق ن هولندا. Ddwax awd nta, di sya awd nta isker, idda ɣer bit lmayra ad isɛuqi, yaf tqerfiyin dis. Iddu d ljuzir ar ɣif-s itḥuqu, briɛ. Ad terdi isli ar isɣuyu, arwi a Karim! Iɣagi d anẓar ad ikkaten. Mwi, mwi! Kulci yeswa ccrab, ci cwiya ṣṣubɣen di sli, zi bit ma iɛemmer s iɛuqan, ma yesla tekker, ma yesli isli, la tekker tira aḍar xef uḍar. Tani memmi ṣṣubɣen-t-id zi bit ma ar teɣrut. Memmi sɛeddan-as rriḥa bezzaf. Memmi ma sɛuqin ɣif-s gal rriḥa bezzaf. A bnadem ad ifucci cwiya, ma dayem Sidi Ṛebbi, mani timeɣriwin tiqdimin, mani nnacaṭ, mani, ha? Mani taḥerrat taqdimt, mani tafellaḥt taqdimt, mani taḍsa taqdimt. Akka uryaz da c-itberraɛ bixir u ɛla xir. Mwi, mwi. Da c-itberraɛ uryaz bixir u ɛla xir, mani. Dɣi da tettawar di uryaz, tafed-t ama yusi zi Ḍaḍamun, ama yerḍ leflus illa yewt ara yerḍ, ama yusi zi qerd filaḥi. Acḥal n yukra tasin qerd filaḥi li tɛawad. Ha, ɣas ččat kulci ɣ leḥsab-nni. Adda icwi seg medden, yawr tameṭṭut. Adda icwi seg uberraḥ la yetberraḥ. Wa la ilaha illallah, wa lqerd filaḥi, ay ujdid, aqdim kulci ad ixelleṣ. Ɣas isli qerd filaḥi ad ixelleṣ. Illa yegra tqeṭṭiṭ uksum qmud ay larti. Ma yennan? Nnan-ac ad txelleṣ dɣen ad dduɣ lḥebs. Nta yedda-d ɣer taddart. Wa yeqqim ci cwiya ḥeqqa, han ṭumubil ur s-id-ilmi kubbet dad, iɣaji-d jjib. Inna-s i tmeṭṭut ata. Inna-s ana mzawg. Iri-d xenci teqqen-d ɣifi. Iri-d xenci temcamnan ma tawin, inna-s najim. Wa tyir tyat xenci tettirs di tabuct teqqen ɣif-s. Wa tameṭṭut tjuj ɣer aǧar, anu ɣyujar iḍur yani da xenci di ɣaji s tɛemmer s temẓin mi d ajim. Yamẓ-t uɣyul ar d imerri. Itter d as-yajj n txencit: ana mzawga lmqeddem, ana mzawga ad nfeq. Ṣafi, wellah tfeqen billah, ṣafi.